Apaan, Bang? Yang mana? Yang mana, Bang? Oh, itu. Yang mana? Iya tuh, Bang, putih-putih apaan sih ya, Bang ya? Astagfirullahaladzim, Bang, itu pocong bukan sih, Bang? Ih, tapi kok gitu amat, Bang? Bang, samperin yuk, Bang, yuk. Yuk, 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 yuk. Yuk. Berangkat. Abang berani nggak? Itu pocong loh. Berani? Berani. Masa nggak berani? Tapi masa pocong siang bolong begini, Bang? Tuh, Bang, malah goyang-goyang lagi, Bang. Samperin aja yuk, Bang, yuk. Itu layangan doang. Oh, itu layangan. Masa sih? Ya udah yuk, kita samperin aja yuk, Bang, yuk. Ih, katanya cuma layangan, masa takut. Yuk samperin yuk. Ayo mau lihat nih. Ikut gak yuk, Bang, yuk. Kali apa-apa, ayo temenin. Yuk. Abang beneran nih nggak mau ikut aye. Ikut, ikut. Ya udah yuk, yuk. Abang cari sendalnya dulu. Mana abang sendalnya? Di belakang. Ayo udah, ambil, ayo tungguin, cepetan. Oh, bau, ayo lihat. Iya, bentaran apa ya, Bang? Sandal aja kebalik nih. Aduh. Duh, ayo, ayo. Mana itu layangan pocongnya ya? Tuh. Wih, itu dia layangan pocongnya. Wah, resep juga nih kalau diterbangin malam-malam buat nakut-nakutin Jamile. Hehehe, pasti ketakutan bener dah tuh. Ada layangan tengkorak juga lagi. Wah, jiwa jahil aja jadi kebakar meronta-ronta. Ayo pengen ngerjain Jamile kayak gimana ye? Jamile siap-siap ayo kerjain ye. Nah, ada layangan kupu-kupu juga. Ih, cakep-cakep bener ye. Di mari layang-layangannya unik. Bang Kalim. Bang Kalim mau yang mana? Itu bentuknya apaan, Bang? Wah, tengkorak. Abang mau beli yang pocong apa yang ini? Bang Kalip, Bang Kalip. Jadinya belinya yang mana? Tengkorak apa yang pocong? Yang tengkorak ya, bener ya, nggak yang pocong ya. Udah, Abang Kalip tunggu dulu. Nanti ayah aja yang bayarin. Ya, ya. Oke, nanti ayah yang bayarin ya. Udah sono, Abang Kalip tungguin aja di dalam deh.